Helo bawb, sud 'dach chi? Da iawn, gobeithio. Dwi yng Nghymru. Dwi yng Nghymru, ond dwi wedi teithio. Dwi 'di teithio. So dwi yn rwla arall yng Nghymru. Dwi yn rwla arall yng Nghymru na, na lle dwi fel arfer. Dwi yn rwla gwahanol yng Nghymru, oce. 'Dach chi'n medru dyfalu lle? Ydach chi'n medru dyfalu lle? 'Dach chi'n nabod y traeth yma? Ydach chi'n nabod y traeth yma? A ydach chi'n nabod y stryd yma? Ydach chi'n nabod y stryd yma? Ma'r stryd yma yn enwog. Ma'r traeth yma yn enwog hefyd. Ydw, dwi yn y Bari, ac yma yn cyrradd ar y trên i Ynys y Barri. 'Dych chi 'di bod? 'Dych chi 'di bod? Dwi 'di teithio yr holl ffordd o'r gogledd trwy canolbarth Cymru, yr holl ffordd i Gaerdydd. O, sbïwch ar yr olygfa yma. Yng Nghaerdydd, mi wnaethon ni ddal y trên. A teithio efo'n gilydd i Ynys y Barri. A teithio efo'n gilydd i Ynys y Barri. Ond i ddechra, cyn dim byd arall, park run. Ond i ddechra, cyn dim byd arall, park run. Naw o'r gloch, bore dy Sadwrn, nath Paula a fi neud park run Ynys y Barri. Naw o'r gloch, bore dy Sadwrn, nath Paula a fi neud park run Ynys y Barri. 'Dan ni wrth 'yn bodda yn rhedag. Wrth gwrs, fedrwch chi ddim mynd i Ynys y Barri heb fynd i weld yr arcades. Fedrwch chi ddim mynd i Ynys y Barri heb fynd i weld yr arcades. Odd hi'n swnllyd iawn yno. Odd hi'n swnllyd iawn yno. Mi naethon ni fowlio. Da iawn. Mi naethon ni chwara hwn. Ag aethon ni lun tu allan i gaffi Marcos, efo cymeriada Gavin a Stacey. A mi nesh i gerdded yn droednoeth yn y tywod. O, braf. Mi nesh i gerdded yn droednoeth yn y tywod. Mor braf. Fan 'na ma' Paula. Fan 'na ma' Paula. Amser hufen iâ. Be' sgen ti Paula? Hufen iâ be'? Mae gen i hufen iâ a siocled efo caramel. Neis. Dangos di. Ti? Mae gen i hufen iâ efo siocled a cream egg. Mmm. Be' sgen ti Paula? Mae choc chip. Choc chip? Mae choc chip. Ww. Wedyn, aethon ni am dro. Aethon ni am dro ar hyd y llwybyr. Aethon ni am dro ar hyd y llwybyr. Odd 'i'n braf, ond odd y gwynt yn oer. Odd hi'n braf, ond odd y gwynt yn oer. Cyn mynd adra, aethon ni ffindio'r tŷ lle odd Stacey yn byw. Dyma fo. Ond do' 'na ddim lot i weld. Doedd 'na ddim lot i weld. Felly lawr â ni yn ôl at y trên. Lawr â ni yn ôl at y trên. A dyna ni, wedi cael diwrnod yn y Bari. Mi gaethon ni lot o hwyl, mi gaethon ni dywydd braf, mi gaethon ni fwyd neis, a rŵan, mae hi'n amser mynd yn ôl i Gaerdydd, ac yn ôl i'r gogledd. Tell me tomorrow I'll wait by the window for you. Helo bawb, sud 'dach chi? Da iawn, gobeithio. Dwi yng Nghymru. Dwi yng Nghymru, ond dwi wedi teithio. Dwi 'di teithio. So dwi yn rwla arall yng Nghymru. Dwi yn rwla arall yng Nghymru na, na lle dwi fel arfer. Dwi yn rwla gwahanol yng Nghymru, oce. 'Dach chi'n medru dyfalu lle? Ydach chi'n medru dyfalu lle? 'Dach chi'n nabod y traeth yma? Ydach chi'n nabod y traeth yma? A ydach chi'n nabod y stryd yma? Ydach chi'n nabod y stryd yma? Ma'r stryd yma yn enwog. Ma'r traeth yma yn enwog hefyd. Ydw, dwi yn y Bari, ac yma yn cyrradd ar y trên i Ynys y Bari. 'Dach chi 'di bod? 'Dach chi 'di bod? Dwi 'di teithio yr holl ffordd o'r gogledd trwy canolbarth Cymru, yr holl ffordd i Gaerdydd. O, sbïwch ar yr olygfa yma. Yng Nghaerdydd, mi wnaethon ni ddal y trên. A teithio efo'n gilydd i Ynys y Barri. A teithio efo'n gilydd i Ynys y Barri. Ond i ddechra, cyn dim byd arall, Park run. Ond i ddechra, cyn dim byd arall, park run. Naw o'r gloch, bore dy Sadwrn, nath Paula a fi neud park run Ynys y Barri. Naw o'r gloch, bore dy Sadwrn, nath Paula a fi neud park run Ynys y Barri. 'Dan ni wrth 'yn bodda yn rhedag. Wrth gwrs, fedrwch chi ddim mynd i Ynys y Barri heb fynd i weld yr arcades. Fedrwch chi ddim mynd i Ynys y Barri heb fynd i weld yr arcades. Odd hi'n swnllyd iawn yno. Odd hi'n swnllyd iawn yno. Mi naethon ni fowlio. Da iawn. Mi naethon ni chwara hwn. Ag aethon ni lun tu allan i gaffi Marcos, efo cymeriada Gavin a Stacey. A mi nesh i gerdded yn droednoeth yn y tywod. O! Braf. Mi nesh i gerdded yn droednoeth yn y tywod. Mor braf. Fan 'na ma' Paula. Fan 'na ma' Paula. Amser hufen iâ. Be' sgen ti Paula? Hufen iâ be? Mae gen i hufen iâ a siocled efo caramel. Neis. Ti? Mae gen i hufen iâ efo siocled a cream egg. Mmm. Be' sgen ti Paula? Mint choc chip. Choc chip? Mint choc chip. Ww. Can't relate to what's on your plate. Wedyn, aethon ni am dro. Aethon ni am dro ar hyd y llwybyr. Aethon ni am dro ar hyd y llwybyr. Odd hi'n braf, ond odd y gwynt yn oer. Odd hi'n braf, ond odd y gwynt yn oer. Cyn mynd adra, aethon ni ffeindio'r tŷ lle odd Stacey yn byw. Dyma fo. Ond do' 'na ddim lot i weld. Doedd 'na ddim lot i weld. Felly lawr â ni yn ôl at y trên. Lawr â ni yn ôl at y trên. A dyna ni, wedi cael diwrnod yn y Bari. Mi gaethon ni lot o hwyl, mi gaethon ni dywydd braf, mi gaethon ni fwyd neis, a rŵan, mae hi'n amser mynd yn ôl i Gaerdydd, ag yn ôl i'r gogledd. Tell me tomorrow I'll wait by the window for you.